Nandi mubunge wa Tigania East Gichunge Kabeabea noritie mutongeria wa nthiguru ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta kurikana wirane buria ekire Amiru kiri kampeni ciawe na kwambiriria kuujurania wirane bubu. Kabeabea nakwira Rais Kenyatta atigire akwagirithia kimera kia miraa kiria kirumiri ni mathina kathumba. Kevin Kimathi na nteto nkuruki. Akiambiria murandi jwa kwinjwa kwa barabara kuuma Muthara, Loma, Maburua, mwanka kugwata kambi ya RDU, mubunge wa Tigania East Gichunga Kabeabea nakuria mutongoria wa nthiguru Uhuru Kenyatta ukinya kirore barua iria ciumite nthi cia ome ikonia thoko injeru na inya biashara ya kimera kia miraa, na buu inyuma ya biashara ii kuromwa nthigurune Somalia ringi ntuku inkai ithiri. Na mimi nataka kuambia mpendwa wetu Uhuru Kenyatta ambaye ni rais wetu, kurindira muchetho kalui tugita atia meruka. Hizo barua zote zimeandikwa na rais, Office of the President kutoka Somalia na Djibouti na zile nchi zingine zile ambazo soko ya miraa inataka kufunguka. Rais wetu achukulie hiyo mambo ikiwa ya maana, ndio hizo soko zifunguke, ndio sisi wa Meru tuweze kufurahia matunda ya serikali. Na Kabeabea iromba riawe ikiri rais kulikana wirane bwawe ukonia kimera kii kiri Amiru. Nataka kukumbusha rais wetu ya kwamba sisi tukiwa Wameru tulitoka kama Enthuraku, tulitoka kama siafu kumwekea kura ndio aweze kuwa rais. Hata ile baada ya uchaguzi kutupiliwa mbali, tulitoka sana mara ya pili. Kwa hivyo, I'm talking to the President of the Republic of Kenya, one Mister Uhuru Muigai Kenyatta. Kama unataka Wameru wafurahi na wewe, angalia maneno ya soko ya miraa. Nkuruki yameneria thirikari kuumania kigina kiu bilioni 30, mbeca iria cia kuthithia barabara injeru cia uti ya akuru ba Mau Mau ya baria batetherie ucwira Kenya uciathi, indi Meru na inya kaunti muturi ya Tharaka Nithi uti murandi kinya jumwe jwa barabara iji buru. Pesa imepeanwa over 30 billion ati ya kutengeneza barabara ya Mau Mau. Hiyo barabara imeenda Laikipia, imeenda Nyandarua, imeenda Nyeri, imeenda Murang'a na imeenda Kirinyaga. Sisi hata kilomita 1 tukiwa Wameru hatujapata. Kwani sisi, are we children of lesser God? Ama kunaenda namna gani? Na ti barabara ii yaki, kinya murandi jwa barabara ngari ya mwanki, murandi juria jutulila muciini o Nanyuki, kauntine ya Laikipia, o kaunti icio iili, kaunti ya Meru na kaunti ya Tharaka Nithi, itikugunika ju buru, kiria kiutuma Kabeabea olota kiara kira ya thirikari ya Uhuru Kenyatta. Ile reli ambayo imepewa pesa imekuja mpaka Nanyuki hapa. Sisi hatuwezi kumbukwa. Ndio tunauliza, kwani sisi si watu? Yaani sisi tutakuwa tunatakikana wakati wa kura peke yake? Ati saa ile tunaomba kura, mlima inakuwa flat. Ukiwa pande ya Nyeri, unaona Meru. Lakini kura ikikwisha, mlima inasimama, inakuwa sisi hatuonekani. Mtakubali maneno kama hiyo nyinyi? Kwa hivyo, we want our irreducible minimum is that the roads which have come up to Nanyuki, they should be extended also to Meru and also Tharaka Nithi. Uringi kumaninya kwanga gukwa kigina kia utungata irwongi rwa ugima Kabeabea na kuuga bura bwitethia na bwakabira mbeca cia mwingi kuma kiri thirikari ti bungi, indi ikwithirwa kwina kiama kingi kiregani na thirikari. Pesa ya watu wako makaburini na wengine wako hospitali kwa vitanda imeenda. Hii pesa ya corona imeporwa. Na hii maneno mimi nilikuwa nimekataa kutoka kitambo. Ati kukuwa na serikali ambaye haina opposition. Yaani, ile opposition ingetusaidia ikaingia kwa serikali. Saa hii kama Raila angekuwa nje ya serikali, angekuwa anaguruma kama simba. Lakini ameingia kwa serikali, amekula, ameshiba. Nkiripotera Weru Wikendi kuma Tigania East, mbitagwa Kevin Kimathi.